Kardom pajir-iklo. Ladak pini ilitum media korte atum anta choro pajir-iklo. Pini ilitum tongsekot pen pherangke amei kepha along apor nangchipidun-ik apot. Pini nelitum pherangke amei kepha nangkok ala athepi alam abangke lapu henlo je Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad mate ABVP Assam ahin pen patirpi pon 75 years of ABVP kechok katalon pon do-ikji, lapen ex ABVP member atum anta karcho pon do-ikji. Lapen laso amei kedo-ikji lake Guwahati Sri Madhavdev Kalakshetra alongsi do-ikji. Atarik lake 18 June 2023, mate penaplo. Apor lake 10 AM. Lapen laso amei along chief guest kepha pon do. Laso alangli amen ke akhei Sri Gulab Chand Kataria, Governor of Assam, lapen adunthu abangke Sunil Ambedkar ji, Akhil Bharatiya Prachar Pramukh Rashtriya Swayamsevak Sangh, lapen special guest kepha pon lake Ashish Chauhan ji, Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad National Organizing Secretary. Laso amei along kadokave bang 2000 abangphu muluk chetong-ikji. Lapen laso amei along pilopo Karbi Anglong penta ilitum kedunji aphansi chesik chedang ponlo, kardom, anvet.